Je mane buphuru simi hamjak tonglai mani amo je nini bwrwi bai? 2018 ni simi. 2018 ni simi hamjaklai tongmani. 2024 ni June ni 21 tarikh o. Break up. Break up wngsuya ko, break up bo kunu borok hwnwi saya ko, bo bano nwng bo break up, ang break up kunu salaya ko. Ekmatro bini buma thwikha, hwnkhe aphuru bo kisa jolijak kha, hwnkhe bo hamjakma borokno phano kisa cha aphuru jolima hai wngkha na. Hwnkhe amoni bagwi chwng kisa kakya, ang bono bini nokni phai bo call khai tongo, abo khai tongo do. Hwnkhe bo ani call rok receive khaiya, ani ama babani call rok receive khailiya, ani jati gusti ni suru jotono block khaijak mang bini aro. Hwnkhe chwng uansuk laikha, tongra tabuk to buma thwijak, dukhu rok nangjak tongna. Hwnkhe ang bo bini nogo thangphuru ang bono rang rok akorok help khaijak se, bini buma thwiphuru 13 din rok rang rok rijak, rijak. Ang pai rwmani wak bai no 13 din rok jotono lai laikha, bekereng rok khibi phailaikha do. Bekereng chakma gato khibi phai ang, ang niji soino 13 din niramis chaui bini nogo. Ani bwkrajwk thwiwi hwnwi kaijak jak ya phano, kaijakna simi 2025 o kok rijak kha. Oh, acha. Hwnkhe bini nogo thangwi ang tongo. Bong yangni borok rok bo, elakani borok bo jotono sini wano, bazar rogo mwkhwtwng paima rok, gas talong tonima rok, rang charima rok, bini buma thwiphuru ang no help sanwi bazar bazar rang thuma rok, ani bwkra bai baksa. Ang a bazar borok bo sini wano, yong kwlaina kwlaina rok jotono kok salaijak chwng. Ano jotono sini o borok thaisa kok saya tak bo. Acha. Abo to borok saiman tongo, borok kubui no hamjago. Bini nogo bosor bosor tong le. Hai ta na? Ani nok rogo bo phaijak, chwng kwnwi ni ma aswk khe hamjakmani. Kebo phano omo hai hamjakya khuna hai ma tong. Bui khe hamjakya no chwla na nani muchungjak hwnkhe bono yakar rwnai ang bo bwrwi nanai abo hai uansukya diba kwbangma borok. Ang omo hai uansukliya, bui ano jesphano hwnthung ang mo uansukya. Ani khe obo diba, he diba. Obo ya phano ang tabuk real je love obo ang kaisa duniya no phunukna muchungmani se do. Ang bo bai kaijaknai, ang bono bahai aswk hamjak tongo, bwndwi khe manya abo se. Ani abo kwbangma borok film naiwi. Kwbangma borok bwkha dukhu nangjago. Tabuk ani nai nai tu borok real ang phunukgana hamjakma tamoni. Bo ang kare borok thangmani nai, hamjakgwi borok thangma hwno. Mane omsike hamjagwi tongkha mani kok tana no. Ang bono tak phunai bini kumi songa sora domki rohor tong tak bo. Ang sebeno kiriyo. Tamo kiri? Tamo nwng bai ang buphuru walai. Ni ani bagwi da norok kaklai. Khairok sai tong ta bo. Amtwi nwng dorabo ta rwdi. Khairok sa hai hamjakma se mana muchungma bo joto khainai, hai da. Amoni bagwi no ang jaga jaga ta sa sanai. Ang norok khogwi hui ton kha hwnkhe tani hamjakma pai thangnai, hai diba? Ang sikok khe tong tong hwnkhe tani hamjakma pai thangnai, amuk tas khai rwnai ang real khainai. Acha, hwnkhe nwng tabuk je tabuk lukurokni thani o obono phunuknani, phunuknani, naidi, tabuk 10 bosor phano bui bwsa bwtwi gwnang se kharwi thango. Nwng le khas khas je phano bwrwi khe nwng bam kwmajaknai ta, ini kwma kwma kwmayo. Ang kwmana ba. Nwng khe tabuk borokni nukhungo nwng thangwi tongjak no bwle na? Tongjak, ma joto borok sini tongbai ano. 2018 ni simi. Koi bosor tongwi khna nwng ah jagao thangmani? Thango 2018, 6.5 bosor bini nogo thango phaio ang to. Baireo se ang part time job khai tong le. Oh, baireo. Ang job rok chuti mankha khe bongrok thango, bono ani logi tuo, ani nogo talango. Bini buma bupha bai ani buma bupha achugwi kok salaijak, bong parani borok jotono ani nogo thangwi yakui, chini kaijaknani bagwi ang khulumjak, bong yang borok rokno jotono no kwlai yakungo. Acha, abo bahai kakna bo kaijak, kaijak, kaijak se bui khajak thang khe ang bono kaijak ya phano ang bono nang. Ang uansukma hingkhe agini uansuk thangma khumle ang khe lachiya khe jaga o social media o nukjagwi mwkhangno phunugwi tongo phai tongmo hai da. Hanta. Hingkhe acha tabuk nwng je uansukmani hingkhe o bwrwi hingkhe tabuk kubun borok bai da hamjaklai tong, nakhe tamo nini uansukma ta? Ono bo chwla bai hamjagwi tongo hwnwi ang khanao. Tamo khe ang pura proof manya, o chwla bo bono photo rok romwi manya. Tamo khe o chwla bo ang bai tak phano kok sahoya kho. Hingkhe bwrwi ano hamjagwi tongo. Karon khe o bini Tabuk nwng je o bwrwi kubun chwla bai kaijak thangkha, hingkhe nwng la tamo khainai? Onyo chwla bai kaijak thangkha hingkhe. Mane example bo thangkha, kaijak thangkha hingkhe nwng tamo khainai? Khna kha hingkhe je jaga kaijak kaijak phano achuk tongmani. Michik michik ri chumui phano achuk tongmani, aro phano achuk tongmani. Obo duniya ni bagwi. mane. Oro duniya to 40 lakh borok tong bwle, chini Tiprasa rok. O borok no se phunuknai ang. Tamo hwnkhe o je bo bai kaijaknai le bahai kaijaknai bo. Bini bagwi khoroksa borok kobor wngwi waijak guri tong thangkhe. O chwla bahai kaijaknai jesa jak, jesa phano wngthok ta bo. O chwla jesa phano lachiya kiriya phano tongthok ta bo nana hwnkhe nanai nanai do. Bo to chwla ta bo hai phano bo ani dukhu kosto no nugwi bo bahai khe tongmani sara jibon bo bai. Ei abo si. Acha, hwnkhe tabuk nwng khe bo jaga o tong tabuk, mane phata hachu da na khe yang nokni yango no? Ang Agartala o tong. Oh, Agartala tabuk na? Agini simi no ang Agartala o tongo do, para o bisi tongjakya. Ang Hangrai ni bo iko, ani buma bupha Hangrai khai phaio nogo thangwi, ang town o tongo. Hwnkhe tabuk je iko norokni nukhungni borok rok khe tamo uansuk tong? Ani ama baba kapmang kapmang tongo. Ano borok nugwi se maliyo. Ano kama nukhe borok ani logi logi kaplaio. Ang tamo tongsa, chap se maliya, sak sakno ang uansugwi se maliya, tamo wngwi tongkha. Hwnkhe norokni o bosoro no kaijak lainani tongmani ta na? Hwnkhe nini to onek no rang khoros thangkha na asa khaio, he diba? Nini je nini no chalok tongmani. Hwnkhe rang khoros thangjak, nini hamjakma bo omo khoros thangjak no hinwi mano, he diba? Thangjak no ta bo ekdom tamo hwn saisina bo. Omo se tabuk nono kagwi rwnani digi hwnkhe to amo bwkha dukhu nangkha kok, he diba? Hwnkhe nwng khe tabuk rokni bono hamjakya karwi tei kubun rok le hamjak twrwngwi rok manya diba? Maya, ang hamjakya. Ang hamjaknai borok hwnkhe agini hamjak tongo. Hamjaknai borok hwnkhe bo bai kak phailaimani simi no, bo bai je kisa chalai tonglaimani simi no ang hamjak kha hwnkhe no ang khe mwkhang buiya social media o jaga o kok sapai nango ba camera bwskango phaiwi. Abono ta. Ang hamjaknai borok hwnkhe no agini bono yakar khamla, bono ang yakar bagwi no ang ta sai tongkha. Acha, acha. Khe chwng diba? Ang ani bwrwino hamjak si manya. Hwnkhe nwng chwngno Chwng to news o post khainai do. News o post khaikha hwnkhe to sara borok no nugwi thanai hai diba? Khe tabuk romdi post khaikha hwnkhe bwrwi rok ni digi tei kuno FIR rok dangno sakar da kho. Wngya, wngya, FIR tamo maisa, FIR khaina kano khaitung. Tamni FIR khainani oro hamjakma jaga o. Hamjakma jaga tamni FIR khaina hwno. Nwng to pura asa real no hamjak tong hai diba bono. Hai, ang bono nanai, nanai to, ang bai khai khe tongjak sajak khe to bo borok khaina sa, ang bono nana bo gosi tong le. Aro tei kunu kirina kwrwi. Acha, kok kwrwi hinkhe nwng. Ang bono naiya hinkhe le ang manjakna kirinani. Nini bo si bo ang onyo bwrwi rok bo hamjagwi tongo, bo sultana khe khai tongma phaiwi. Bo ano bejak khai tongma, bo si nukjak khomo swkang social media o. Ang onyo bwrwi rok hamjagwi yakwi tongwi kaijak borok no khna khe bo phaigala khe wngkha. Bwrwi ni bisingo, amono uansukgwi nang tak tongwi tongo bini bagwi. Ang si bono ma rotuk si, bo ano rotuk phaiya. Mane nani oro kisa dam komi thangkha, abo hai tai kha. Hwnkhe tabuk nini omorok le bwswk kakha sa da kho? 30 running, 30. Oh, 30 running to hwna? Hwnkhe nini photo rok nangnai chwng number rwnani hwnkhe he da? Ani photo rok hanai do. Bwrwi photo rok to to? Bwrwi photo rok jotono tongo. Acha. Khaina khaina ekdom ani sak soki kwrwi khe je wngmani abo rwgra di. Acha, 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 acha. Okay. Norokno kisa saoya kho bail khe norokno abo swnamwi rwgra di. Ang ani bwkha se hiligwi tong sio, tamo chini buphuru tamo wngno saimaliya. Mane thwinani simi baki tongo. Tongwi twi jado tei sori kwlwi tongo haino. O jip simi tong sio hwma hai ta he diba? Mai twi total laya. Nwng khe abo mane prem rugi no hwma kalai kha ta na? Ang buma buphani bagwi uansukjak liya, ang tamo chini wng twi thaka ta saimaliya. Tabo sudu nini bwrwi ni simi ta na? Khe nwng tabo Agartala khe tam khaiba samung da khai tong? Khaiya, ang khaijak ta bono naitokna bagwi. Agartala tongna gurugwi nwng pura rutungna hwnwi? Rutugwi tongo ang. Bui nono hoda hwn tam bai rutuk rok hwnwi? Sai khna ro direct no ani student sai khna. Ama ani bwrwi no nuk rok hwnwi. Oh, sabono samo? Oi je, lama rogo je, jesmana thaka hwnkhe swngo bono, bono. Photo rok phunukgo ang. To, mane nwng ki, to, chila phila hai khe chumui rok da rutuk tong, na khe tam bomtwi khe rutuk? Chila phila rok khe chumui rutuk tongya. Ang bo ang tong tongma ama je nungmani abo hai khe tong. Ang chila phila tang chila phila chum tong rani ba tabo. Mane, tabuk example khe omo hai ta, tabuk chwng to omo baksa hamjakma twi baksa mentally wng tong hai ba. Mentally wngwi thang phano to kanmani chumani to kaham kaham no kaham chumui tongnai to. Aw, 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 mane abo salaima se do. Tarom de nini ayang ma bwkhang tongkha, phiya ba nini o sor nangni ri rok kichigwi tongkha, amo rok saimaya rok phanangwi ma mala hai ta. Aw, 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 aw. Ang sanai wngkha tak nung no ta. Borok agino ang oino bwrwi bai phan choli thangkha, jesa phano wng thangkha khe ang bono kogwi thang le, ang kuno borok bai choliya ni bagwi ang bo kogya, ang tok choliya, khe phiya jak. Ang bongni gili bo. Kok khai oino chwla mani khe pok kha swmai, ang khe pokya ta. Actually, mane je nwng bai kaklai phuru simi bono waisa phano nukya khuna. Maya, maya. Jephuru ang yango news khayo. Aphuru simi hwnkhe bo ani buma buphano call khaikha. Ani buma buphano call khai sao, norok rangni lub dan sao, chakrini lub dan sao. Ari nwng tam chakri khaiba? Kunu chakri pakri khaiya do bo. Hwnkhe ano chwngno wngko recording khaiwi bo publish khaina ta ulo. Obo hai ta. Hwnkhe bo ani ama babuno sao, ama bai kok sao special hwnkhe do. Ama khe sao, nwng bwrwi borok ba bujidi. Phirwi phaidi. Aswk kok kwbang sa. Duniani borok channel je tong phaidi hinwi sama ta bono. Acha, acha. Acha na? Thik ase. Bo bujiya. Thik ase. Hwnkhe abono ta hwnkhe chwng chini Dalbidal News Entertainment bisingtwi omo upload khaijak sanai ta do. Khaidi dara khaidi. Ang ekdom duniani borokno khaidi se tong bono sajak se ang tamo khe. Bo tamo bujiya kho. Amoni bagwi ta. Acha. Hwnkhe nini bwrwi mung khe tamo? Salma Debbarma. Salma Debbarma na? Hwnkhe nini mung khe? Ani mung khe Prashanto Debbarma. Prashanto Debbarma na? Kami hwnkhe Rani Bazar da hwno? Rani Bazar. Rani Bazar tam para? Tilok Sodar para. Tilok Sodar para na? Thik ase. Okay, do ako. Bini para hwnkhe Tulasikor Twisa Kwthwi para. Tulasikor Twisa Kwthwi para na? Khe nwng ah jaga o thangjak na pura? Thangjak. Thik ase, do ako. Hambai do.